Өтөгүнэн сагам сирэдэ димчагар эрхөн түхмэгэ исте олорогу ду студиёлэ дигэлди редактор эрэлэрэлик режиссёрдар бэт Николай Слипсоп онна Мария Новгородова. Жарэ күнэ доктор бу ой балагана сүббэ хэтти 30 күндэргэр жокуска куоракка нороттар икки ардларынагы ходугу форум болары турар. Манна бу форумга көрүлдөр сүрүн бопоростара болар климат уларыйыта ирбет тонго жайыта ен. Бүгүн бияга у студия бутыгар гылжыты тиен калилер. Северной форум нороттар икки ардларынагы ходугу регионарын тилеттелерин директорине бэхэнэн толорочу Васильев Владимир Николаевич. Өтөгүнэн. Өтөгүнэн. Оны ирбет тоңнаг зона биологической проблемаларын үйрөтөр институт үрдүкү научный сотрудника биология билимин доктора Сабыр Республикадан наукатын үтөлөк деятеле Десяткин Арман Васильевич. Өтөгүнэн. Жарэ күнү доктор бүгүн же биге осая үс түхмәк устата әйтеге табы хәпи гүлә дибет арадженан оны көк экраннан төлепеннәр бит 32006616 32116616 беге исте беге аҗыттар бутыгар бу тема тула климат уларыйда иббет тонго жайыда денге эге ыйдыгытна киренге санаатын әтие катен сәп яратын бастан туран Владимир Николаевич бу хотугу форум ден эсе тогу уну сыллар тан сагалан сылына аксын ыдыллар бир улухан форум болан роттрик кардаларын аг тәп кратик историядан тарияна хакай так бу маннатан историядан тәп боллакка котугу форум ден терилтени онна котугу форум ден мероприятияны арарга канада жара котугу форум ден терилте бүтүн терилди бүтө быйыл 30 жылы сетин ягысыз күнүгөр 30 жыл бүтүн белети бит онтон бу Икеллата кетегенче 19 жылга бет окуйдан барам мусака серигер нуроттан келна жүйлеге анамут улхан плащака бу сух барата Европа дикеттүгөр Америка дикеттүгөр баалар аны кулхан форумуна дайны бос тоглан кодо хабыла дивас токка тилекен мискер форум ба сака серигерник плащака терилде хатапта хем байдар аттыгына мен өкенне келерге тух бу тосох дием бит тулката иббат сайдыга анамут кодо форум дием плащака терия кайын дием Этикелер бүп бүтін Айсен Сергеевич бәкке оян үш сылын бұйыл үйді бүт. Сылыта айы темата оларен иеға, осы сүрін темата. Бұлырын қолы бұра транспорт бопростарын ұрыт іспыт әбіп болылақ бұтына бұйыл толқойдан бұран климат олар етін тұғынан онына ербет тұңы қайда жайырын жүлі ек қанады ден. Сылыта бұл айылқа қайда олар етін бәбет көрі білі әлде бұт. Был где сайн гарханный каспута, эпитна камутна белемит. Он бы хамай же туханнах вопрос, он инники витин курюге тухалах эбиттен. Он тельте бухит нетер боллаха, саха сере ходугу форумар ге тельтега тэнчу дагу шуту гоню силлаха кит бите. Михайлов Емиш тагана, иките бу тельтега бересадете лихил джибута, бастан Михайлов Емиш Николаев тэнчу дагу шуту гон сетте, ике тэнчу бир силлардаха, ол бремега же ходугу форум самар сайдан күген үйрөн көтөн турар бремете 11 дойдутан хүмүт бебе сөйлөгүн чилен бүтүнөн элди бүттөрө. Экинчи 11 жылдан экинчи 15 жылга кылы Егор Афанасьевич Борисов бехилда хамыт эми председатель бүтүнөн үлөлө бүтө. Кини самай Гырахан кем эми председатель болан бу ходугу форум почти үлөтө умулдан турар бремете председатель болан ол үлетін өрі таддығы жөк үзгі, хақайра үзгі өлелен, ол білген білген яңа декаден ұлыр обыд. Хотығы форум білген 12 регионнақ, 5 дойдуттан, иннеке қамсағына балайда күйірен әрер. Оның бұл кені иннекеті үшігай дейін бігер әлі ақпыд. Антон бұл форум тұғынан мероприятивы тұғынан бұл ақы, Икке ғылағата, конечно, пандемия суға теген, енен баратын манна, тәрен үйпіп түрінің мероприятиян тәрімет үлі қамнас болды. Бұлырын пандемия туран бүтінің онлайн режимге кәлін көйәмміт бейін сетті мероприятиялері бүйтпейді. Дистанционный форматынан. Икен артығын жатын тақса кей 36-та дойдуттан кітті бұды. Раз қайыз қылақ жүйлігі. Оның бұйылғы тұрғынан бұй кәтігер бұт әлбі, қысөл бәк екітті дейін. Хорох жонлар кәлелдер, хорох жонлар юксетті, конечно, онлайн бұлықтар болады. Түрінші кейі келек құрындық.
бәйләр туспаман бәйләр кенең кыттыктырым бараллар. Хотя, конечно, бу кабинетне бәстән раз ограничениялар барлар эре кем бигенә рисымны сугыз Россия генә. Менән агаяк умык келегә унекс Россия генә келәннәр. Аны кыттыны бәхтәр. То аны бигә кастатан чәкен онлайн кәтәбит. Куяр сетимнең нәгә бигә күреп бүтән истепен сәп булар очага. Барыта бүтән туакка YouTube каналга сессиялар үксүләрә прямой эфиргә тәкъсиктәре. НВК саха пленарканы иген сәддәтәгә бигә генераль информационный партнер бу ТАСС булар. Россия бир сүрен информационный агентствата. Онан кинләр сайтларга, кинләр каналларга эме үле үшәдек сәддәтәлеге. Сәп. Ул гастыга тәкъдим ник. Аха. Сәп җирем, окурдык бу форумга Роман Васильевич я эге институт туунан такара җир. Тон сөрүн тон вопрос бене климат улыр ите иббет тон җайдыга диңгә теге ул бу үдүттә һаҗан үләтә һаҗан бу тахыр. Ите итен этер темагынан институт мәҗлатәедне иббет тон үләтер институт сүрүннән җир гырар. Би булды бу климат улыр ите айык тынна хайылха хайдак җәйриден кетен көрүләре оңробут арасында сынардат да барлар маршрутный даны экспедицияләре төһәк өлдәрдән тирәгә тибут үпкәтче бу кендеке кемгә кырым чыкты булдылар арас граннары сүйәнтә ул быел даже медвежьи острова ди гекәттә тиегәртте бу тигенә тибит урут бу туах артика дилләргә дип атак бу тутчал булан бара он иннән аттан сенен бу глобальный потепление андай дыхлы ите ден кихи бур юнан варда ден наука андай ду наука та бүтүн не билинер той якка кихи аксаны дел бете сирдүр ону кытта туах сайды наха күрен наха сирттен хостанар элбах органической уматыктары гаах неби уматы тимигартын сыллата атмосферага парниковый ден аттах СО2 оны кыттырлы метан закис азота курдук ол гастер такса туралдар ол бура 330 сыланнар аттыгар бу атмосфера бутыгар бияка 200 4-чере промил углерод окиге бар болланы билин 300 агын болды китегүл элбете иннеген бул ол күнөтек сири хылып бут сылаан хаккалан ол сылаш муннулдар гертерден бу глобальный потепление ден сирде битехекче ол сүйс отутча хылга балтыра градус керин о хылыйда дийдилер ол ер би сахабут сири ба вообще ол сүйскө хылыйда аңардас бу аш бутуе агуну сылдарын кытта илин теңне атак бутине бияка үс аңар 4 градус курдук сыллаа температура бут үрдете. Холовра булырыңы сүрбе халла артты температура веха 6 градус керинге. Минус 3. Антым болда 7-10, 6-10 сыллар даха ас бутыяга. Минус 1 аңар минус 1 насатете. Эти кор кайда курдук күшке халы ебар бутый. Ол тимигер болаттан ети. Айылқа қамсанына күштәқ. Саңа көтердер, саңа қарамайдар, саңа үйен көйір, бүтінні қоту деке бейқа келен елдер. Қолы бұра бұрыт аспыты өттөті бар. Көғаны ұллақына өсін тұранны екуті ері бар әті. Білен кені болданы қалыма ендегір дәніңі басиенлері бар тұгар. Дейер болды. Қарыңатшын бір өнік туындыраға тиен, туындырып қораттырғар, ұры ұя тұттар. Еті. Ол айылқа қылы етін дуға. Онына үйінәйлер, аңы үйінәйлер келелдер. Забайкалия, Амур, Иркутск дегеттен. Бұрыт бияқы үйінмәтек үйінәйлер келелдер. Қыла екәрет әте. Бей ботаниктер бұт 5-6 лығы аңа. Онық соғыруың үйінәйлер. Маңы үйінмәттерін болалдар сөпті. Еті барты ол сылы еттін, сұлттан айылқа зоналары граница баранер диен кепсир онотты тех скорыгынан барарын ер сулу үретен
Erekkören bahar yakınsep hoguru hogore Avrupa tüger. Öne üretite eddette halam mutta jularga premier nese tundura tehe otun kot kotu diye ki oştu fayda ni herin yine akbıt bölgeleri bağlılar. Yaptı çok üret bitkemlerin ustata tunduralara otutça bir ence kilometre kotu diye ki oğru gran insatı paran bir bitin tundan. Sen Arman Özleviş, ece üretililer etergatla bu sılıyı, temperatura bu, kilimaput ular yedi neyin bırtın, andı düdüger attın bu наукага сыгана ошону айтып бир түйөт алар болот. Же эче бир түйөт эле битин кенеттен эмне тук мерелер ылалар. Ондо бу атын дойдулары кытта бир дойдуудун теңнен көрдөк кимдерге тук үле барары, бега тук үле бүттүгөр эме барары деген анда сүрүн эле бий болар болот. Хамай сүрүн колгурдар гала көрөй хай. Сылыгын утары хамай сүрүн хамсаган деген нетиже ал органический уматыктыр уматыны Туханына чатан атмосферага агаяк ысыдыбаны бурагы кадиен үлелилдер. Эпти тамай бир сине сетиден оннукте билген парижкай договор ден или батта бутрабы юсуллата тогонтан таксыдор дүн или баттан турар ул жер Россия ме или батта бута онны киндер бехти болалдар холоры бу мөчугас бесулга биги угулроду атмосфера бурагыны батчыга бурыгына чатык бүттеннер. Ондан төктөрүн ситиатыйлар септе. Эти ол итере но тагдан болдоттон олоктох нехиденени тутуулары адаптацияны акшапты бенер якабы илбет тон ирити иритен ирен дуак сулдата ирер почва араңата дириняни хер ол онун септи бенерин техническе көрдү билдер иген Ulara en birerler. Onu varlattı tuh. Siren oru şöhünü yitigin bartamenton tutulukta daha yakın kilimat uları dağına uları yan bir ton yüneybit birer tuğa dağını o büyüme doları iddia kolabura. Sep. Жара Арман Васильевич, билим булана биге лыкылга сотолго барары болор бот. Сеп, Владимир Николаевич биге халкы кепсетеп биге истечилер битен кол болот. Окотото бу хайын бияга каңгыта да Куран, элбе гоюр баарда хайын болан аста, нигена тон биге истечилер бит, элбе ыйтыны ыйталлары болот ден эрене бит. Ото дикке 0616, ото дикке 1116. Күндүз тәчиләр, күндү көрәчиләр, тәтим чагырар коңун түймәге көре исте олорогут. Бүгүн биһәхә студиятыры гыттылар. Бу ый балаган ын сүбәтти 30 күнләргә жукускай коракка нороттрикка ардыларына агы готугу форум болар турар. Анда сөрүн темалары килимет улар ыта иббет тонго жайыта диен. Темада тахтар же биһә тәчиләр бик кытты ханәрәлләр. Оло исте бит. Оло, ике күннән. Ике күннән. Ике күннән. Этергә тақыбыттары İstenlik adalı ben. Maktav. Ya kıstıkka kiri kene vallahi. Sabah sabahdan sürüye kutonga kiri. Geceyi bettağay erer erillik. Yonları ağıldın ki yere kesetiye kurduk. Toyka okta vakkabınca bu prosta kiri ben. Bu Uysal'dan tomultan sandaman yakını. Ya üre oldu ver olur oğul. Üre ne uyuyak elbite. Bilgin bollağına ürünlere ova kaydan, o bu, kanda var bu da birli be. Ya yıkkın tirihine, iti ikiz kırca sen ettince, sirtten ulağan bortulak VHS'te böyle takarlar. İti VHS'te de kırcık bağlar. Bu kırlattan bir kırdak köster. Я медицина, анга медицина, не то кыттыгары, ити вопроска. Икинен боллагына, я ичапытын, вонна басакалар, итаг якпыт, договы ямды көндір якпыт, надо. Ити сакалан еңгінен реклама түбе аққалды. Бағар бейгі бұл сакалар, сүйе, сүлгіні, туыра мостағы, бұл климат ұлар етігер, бұл ахатан, көрі хатыр бұл бұл. Инде тоо ген санаалакыны
Арай олар тамын атын кырлары ит яққа баллаға де. Сылаз дой дұғыларын де. Өтчіға санамы көнен, оны омоға үдді білінен бараны жеті бет. Қайдағы? Сәп, сандыман жақына пуғалдантан. Әсі бір түліпен бар, оны лан беге қайын. Алло, істебет. Алло. Алло. Алло, істебет. Дұра болырын. Өте көне. Абы көрескеттер Малайс керебін. Ой, Малайс керебін. Әтеге, қотығы порымен, қатшы бағын шебет, осы түсіңі бұға қатшы бағын шебет дәректе жейбін. Ұлыған тұғыдан алан, ұлыған жәнің бар, ұлыған шөкетін ұрын бейбәке. Мен болып, порығым маңы конкретіне. Ле, үзі бұраныс бойдынан, үзі маман мұғын, маман мұғын, тұқтығыға, тұрар тұрбап барыса, табаны бұраған тұран, балғы бұраған тұран, жән оның мұсты барар болуыла. Оны болуын өті бей, айылға көрінің жа, оны күтчетегі, маны күтчетегі жа, ол күтеріне өтін ағайатыяққа жа, оны үгілесізлегі ағайатыяққа жүйілінің өрі өте, бұраған спойдан, өзі беректері ішіңнерер, өзінің тұрғын жанлары Токио өтіп бақырыйдар, өті түсіңілдәбіт шеверіне пойымден түк көрін өрірді. Өттерәдбә қатшы барады оны жинна. Маман мұғын бір күйлесен ебі лағатты өйнәтін. Сәбет өте өте. Жәрі, Ямалайс Крайвин бәдін тұғыр, сихиетігір олар орды ехайын. Сәбет жаттан, бастан сандыман жағынап, үйтігір кейрі ехайын. Мен оны әтем әті, тұғы ұры түрек бітінен ұғы өтекелері тәдейін, ол сірбіт бігіне күн жай етіттен олақан тұрлықтақ, Кені активіна ға, қайдақ қамсырыттан ұғыт онына Құран жылдар, сол бұғалдар. 11 сыллақ күн сықырлақ. Ол кімге болды, 3-4 сыл активіна ға ұлы атан келер. Онтан болды ана тұқ оттықу балаға ағыр онына болды ана 3-4, орқытвар 5 сыл активіна ға ұлақнам тұр. Активіна ға ұлапы кем ер болды ана бұл, Құран кемнер бейіға келерлер. Bu bitehik bu Kur'an mıt hağlan mıta gün aktivine havan ta usullahtan bu şirbe bir sıl gavlata yüz sıl bolla anı keni tan tördü sıla hil hama bir sıla aktivine bolla anıttan anı iki hılınan gönleri doğputu var bevi terizim mi terkirem mi timi bu butkar but kamsahına arida doğutup suete ol kenitten bolla anam ye Ағаяқ қылынан аны ұғыт сыл дейін ол, 11 сыллақ сықыл ұғыт дейлері, әме 3-4 сыл болуын шөп кәлеқтер әріпті. Бұры талық айылға оқуынан бұл күмбетіттен тұтылықтақ. Күнттен тұтылықтақ. Сер олағын күн жағайар өпсайынан. Оны күттатын планеталар әме коррекция келдер әлдер. Олар ғынан баран дүндерінлік олар үйретілеліктер. Күн кені болды чуолқа бетіні бұхарылан тұрар. Қаған кені активіне ол атыр, қаған атшыры қытта прогноздынар. Сәбі, чоны бұ бейгі сұт жылдар бұр, әсі әхіл Құран қыраты қалқаныға. Ол ғынан бұл көхіңі тәкейіне арида әреннерер, тұрды әріқіне бұ ардақтар келілер, мантан күйіне шы бағарар датаны туақы оңнеттір тілдерінен күйін ойыру үште ектеттіғіне әхілгетігер де Құран жыл кәлбәт ұғыт соғыс жыл кәлер дейін болар. Білген ойыргүн бірді ұрса ектетті. Оны күтті ол ардақтар түхеннер сір ирені қаддағына еңен қалан баран оны кәнсер бөленен қыталар. Саас сір иретігер болды де үйіне егер тұхылғылар, оққыр, маскар. Еңегінен әте бұл күхін ардақтардан кейі үйрен әрін ады. Бұл күхін ардағын әрретті мен еңегінен әрейді әрек тұрақ. Қай кете хайды. Роман Васильевич, бу этергәдлы оюр баһардары булганнар биха этергәдлы һөмүлөтнән ардык татпыттар ди. Аны уланы ханыр бире пилгә менне биха ике кеманы билер ки хәтерләрдән сас олык әрдә әме бәбит бу һөмүлөтнән ардык татыгы дигән. Ише томе җаярда. Ите җирләрне тәнче тагыш үстә гын тәсирләргә илинең әдән экономик зонаны Георгий Михайлович Артемьев сарайын олынды оны. Вихи сағалағы өппіт, онында экологиске баснабаңа тіметін үтініне. Мен өппітім, 93-95 жылларға келен ардақтатан
олар дақта пөстерігер ол кімгіме Құран әті. Хин жүй үнінің бұттыры, вир туғанылды бұт соққа бай, отчыты ағынынан, әт туан түйе соққа бай бар сүбер деден, экономискен ұлғы докторы Николай Николаевич Тихана аған тағар бұты. Инегінен бұл асқы кімге бен өмі егер үріс әстер кімгер бейі көксін бұлытта қамдар тұралар, оны ол кеми табата хана ханада деген руккаттан этебит ол кемге хамилиета калан кабылыт бар серин бүтүн үчүн активизируйдан андак түрдөхүнө серин кайын чайданаттын үнүн куяхат бутыграта даны бете тон хин Кураны тулухар аны бар сира хайган ондо онтон эмен хүддат тулукта саз шүдүгар да аппылагына жеженген капкалар мыйын экке саңаргар андакта тасмилиета калан андакта тан кирен бар ханада Açanı vatta tutulu tatçiyete, üne üne yendan ünüte, ölgümürüyete. Sep, cire bu forum utugar, Vladimir Nikolayevich, bir yaka bu sandıman cakada mi dorobiyanı gıtta seherde. Mi sinüle ettiregin gıtta hallarda. O sonra bu ayılga, bu kıymet, John Serge dorobiyatı garca yıktı, ne gine mi yöreter balık. Yöreter. Это то тохтен. Бу форумда тарийер бирер бир сылай сүрүн тема талап этибит. Ол гынан баран кихи турууга, кихи лого, кихи дробията сыллата жүлөлөлө. Эти артике кихи тедиен аттамы дол блогу улары папы тема толар яхеджер. Быйыл эмети теманан себестен бу медицина вопростора, жон дробиятын вопростора мөжүлө яхтылар. Улария турар климат эйгет климат улария туре бириметигер жон дробета хайдан булукта кай хайдан катан күлүктө туук саңа кырлар кедектерин сөбүн диен этилер уну жүлөлөр булуктар. Иннет нарас хабанна улхан эксперттер бу Россияда болгон оңдо дөлөрөттөн болгон кедектер. Аны тетин тере беккен тере дегетте бу сет бите ирен иререгер сираннаттан арас булар гыдыгырлар да аны вирустар бактериял тактыктын сөптедик орунна кати. Этине үрәти сагарды сагаланмы курту би республика бүтәгәр атын дойдыларга нөлләбетер балайдар атта. Уннатан хамы жүгәй дигән бу генетическә наука бу республикага атагар турадыр дия кондык. Үшәй специалистлар бар булдылар. Улар кетән күрү үлетен сагалатлар. Аны би индике прогноз үлетен итән моделирование генең Bu durumda kendine cayen sebün onu mi yürütüyor bunun nede? Ondan bu angadas silgenin onunla korkor muastana cırktan makak atın sokuru dökülürün ağlan toka cırktan mak Putin eter emiye bakar tolkun götü herin seb. Ne kurdu be? Eti bir hıtı kayıstı vatı bile yuşuyordun. Bu tı kayıstı vatın novukatın instituta agin. Tolkuydan kuruyorlarmış ya. Kulübres Silkos Akademiya urukunu ettik. Silkos Akademiya attın. Bu çubukunu anna kundur diye baranın iskireşuvaydan sana törüyoğu birer kıyıktak burodan üyesketen tahaddılar. Onluk kabanlak itinlik tolkuydar hen uçuna elgetiler bağlılar. Uçuna elgeler. O zaman bütün nübus ilgini hen Эбен бирен кассеп болар. Эбен бирен боробалар эксперименттен көйө кассеп бого болар. Урут тото 10 сылдага 10 сылдага я кеген агала хал жооп бери институт биологиясы никеде көйө сомонда. Биз өрнөк биз өрнөк. Тты хайсты көрөт эсемонда биха бу пасикалар ин бар болдулар. Да. Мөттө ыңырылар. Онту купу анды дүдүгөр ондогор үддүк сана болулдулар. Саха мөтө ди. Аха аны булагана билген чахна хайсты болар сорок кылдылар. Каза ин көрөнөлөр жондор. Дэдэ. Каза үйтэ хүддэ чөй тухалага үткилдер кинэттен кален ну эккерете хаджан этин үтүн атылыхар оннагор келиен муктар нучалар баалар бит. Эннен буланы этегылды ая халлагыта хаттара атын хогуру үрэдө дулар гондук бар курдук болон хеп курдук ата даганы ти бионар арбуз бу кытта үндэ. Атын экономика диверсификация ден термин бар. Холобро самый хабаннак доход берек кыхта кайыс кылры сайындар иден. Ой бу корот тагы бебит корот баран үрехин албанер. Молата жондор онан же интеллигент жарктан эредилер. Ол гынаматан нахпотен сылгы бут хими көрөн тутан одо пата болдулар. Этине утаба бутен. Вот эти барты бар булукта жон булыр булыр гэттен итен келбит. Сака ынаган билген ариел бетен эредилер. Кетинчи тагысты жетилер. Салай тарикте бар. Аксаны хин албанер. Билүү руку курду ябен бутай тайга тут халдан турып курду бу бада билүү улустан тан хатан эмне айындарын эрелди. То есть республика салатта тан үрдэ албатта койдур.
оннаттан кыралан мен кулуратан экономический сайды программадан карты кулуратан эксперимент кунута боллар инди өйбил үле барар. Сеп, Ермалайс кирәбен. Ермалайс кирәбен күндән гөрмәттән бәккә күзге һосан атта бәхләт яна атым гөдән бараттан барыр унда кулу я улата котугу форум үләтен бе өссәдә чөйдек сәдә пакасал җыр күндек бут. Отуд да сыл астар дияккә. Дигенә атта бу котугу форум дигән бюджетны тәрәтте бул. Батак бу андай дутагы тәрәтте кракайз мостарыннан нәре оларар, үбеленән оларар. Вот аннан тын кине главный за үләтә дигән регионнар доғыр-доғыргар ұсқылбе ұлықтан берер. Кепсетейлерін... Онда наука егетер өлі. Ханды үйдерінің бәбі әлімгеді біз сияқты ақты, тәңгілі ерті ақтар болады. Онның бұл шақылан ұрабыд. Тәтім чағығыр әрқуын түймеғай істәғет. Жа сақабыз сәрі бейіне үрбет тонғы тұрар. Бүтін Россияға 6-10 таққа бұрғын үрбет тонғы. Бияқай істәшілі біт күтті қалылар, оқыды бүйінгі темебі қотығы форум, балағаны сүйбе әттес 30 күнігі сөрін темеді климат ұлар ейді, бәт тоңға жайығда дейін. Бияқай істәшілі біт күтті қалылар, алло, істәбет. Алло. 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 Істәбет. Бұ қораттан әреевіт, мен бұлығын сайын жәденер отынның сәвәттаққа жібітім үлінеңерге ұнна болағына түйені чиста бәртін шылкапрация емес бәте. Оны бұлла кебіс күні жәден ұты үктелләк түйевіт барыта кейі атаға жөлті кейді әйдер. Кейі атаған қампат. Туақ сеқлағы иллер, балылар дейлер дұл. Маннық, ну вообще такая маннық. Как будто мезі етімі. Қамар күддік әтіме. Туар әден барды. О күддік баша көнеті ол барда кейхатан қампат өтті. Олур болур. Бұрата әтәкілі ібіт ке. А потом әті. Білген әті бажар бай болла де. Ол бажарға мен оны болу де. Білі сүр бұғай рияға. Оны болғаны туақ үті сүрі дейтен ханыры тақсы бұт. Аны күміс Құрана қаластыр бару ұламыттар. Аны ұрыт Оғысту оны отылар сүрдері ме барса ұғы болдықтыр. Оны баларына мелерация өлеті ден білейін барар дұ бар, бас дұ. Елі тұхата оқ болла дұ. Сәп. Яға әсі бір. Аха, сәп жәрі. Шылқыпырақ кен болла. Ойыр бағардыра. Климат сылы еті бұ. Беге дойды бұты бар. Сылыта сүр үрдікаран атар етін дірін атар. Болла. Урыс қолабыра тұтсылан нарат дөр, үшуей ойуран нөр, хайын ұстата, бұр метр, он метр сүйбе мұғытан ерер болла, білеген 2 метр әттен тақсан ұжы ерер болла. Бияқы болла 2 метр әрге, налы хиддерге ленің әрді болдың нарқады, өлінек бүлідек кердің болдың, сүрбітанның мұғасы тар, 2 метр тенер аллара. Сирит битирите сир ал аннын мухугар тидде да мус потирен кирен барар я чожо оюрат тотвар буллар иллер вескур тох онна бадаран ян кирен барар шылка прация бит сиригер буллана сиририте сүкүрер тори яхана били урут каккалан тур бут мутук чеше бит дак суах бит нүтек күнөтө сиринүр дүнөнө өшө кара сирдүн хамел бех энергияны инеринер өн нөхсири күшкеререн этеол ме термокарш ден сирдөлөтү хүтүн процесс хасагалам мутен билете би хати эти процесс на хакюшке барар ол шел кооперация бит сиригер брагылды бит баханаларга аны кытта болла эти бахар бар бу сирдергер эти бу быйыл бахар бар бу сирдергер ме сир мустак сирдергер сир ирите хагылыныга антан болдана эше туак беса юр умай бут кумактак сиддерге болдана наборот же тыл билеген бияка тыл кыгыннары үрер болла тыл бүтүрүшүмө олох улар ен турар урукку болбатак күрдө олин болду ал били беса юр умай бут сиддерер кумагы ан аңа токуланнар эскүр токтор ошолоо буялары үскәте дин мин сөйнәлебен. Негенен тол бу бахар бихак булган
тох оксуноңорога айыл хабытыгар умай бытыне дулханабет агыстогос мөлиентин орохагынан 13 миллион тие гектар умай деген бол эшеде мая турар онна эти ол сири мухугар сир бытыгар улахан улар юлары келдерер баардыр болдулар аны кытты кылуя кин оксута деген бу нахат бах ойурмаян германия айылхан юрер институтуна агытынан тох бу баардыр түмүктерге атмосферага германия курду улахан дойду европа амай айылхан кеттитер дойду тун биз уллагы бурагар улуй кислый газ бу би Bahar bu bir bizitten atmosfere takıştı dediler. İnanın planetarne katastrofa kühürer gel bu. Allah'ın oğlu ılar sulu şey bu oldu diyen. Sınırlıydılar. Eşşedet de sınırlı ıhtıra. Onu bu oldu eti ol bu yıl umayan kini bırak pıta diyen kıra. Eti çıkayı yenge yünen turbu toyur sıllata. Velatın şirden атмосфера циркуляцията қалар өгіл кислай ғағын еті ойыр бұтыңеріне тұрбұта. Білген болданы ол қақан чөлігерті үйірділі, отыт түрден сұлынан ойыр чөлігерті үйір, оны қадылы ол еңерінер күға атшыр ұсуызы бағаны. Сәп беғы? Инненен деме ол экологискай туақ ситуация еме күйіріне ер. Сәп беғы стәтшілі бі күтті ғанарелдер ұлаттан беғы екке өтіліп өне. Қалу істебет. Қалдыру ғорым. Өте күннен. Өте күннен. Сәді бір сақа шуаны әтен тұрады. Еғе құрдық аны жа ұнақтары жа ұтыту ақпыз. Субай дәрегін қығынлары. Ол жа ол жа экономич әшкі жүй болу адебі. Ол қыддық болу жа. Оны білікін бары. Сәп, екіс түрпен. Ай, өте күнді. Өте. Өте, осынан бұл экология кәқтеті бұғатшы духовнай, жон духовнай сәсайындығытты бұғатшы тақтен. Оны үшінайдар мен үшінайдар мен үшінайдар мен үшінайдар учонада политиктар. Жон төндөн мында экология кухана шаһар даганы духовна эме кехти бар. Кол бура улан көрүп кайын. Бүлү өрүс уна дуна өрүс таң не кайын. Ундан табыштан. Онда дуна өрүскө он көз асылдыр. Көт Европа столица талбыр. Уна кайда кудур асылдыр. Бу христиан кайдойду. Отан Алло. Сеп өтөтүбүт, ата сүрүн, айтына өтө. Эсе бир алам бехе кайын. Алло, истебит. Алло, дырабылыру. Өте күн. Бұл ұсалдан дүрсен үттапын ашы, үгөрі көрі жәребі. Әтен ауым апқасы жай, бақағы дәрі аны күн, аны ға самолет атыла бұт деп еттері де. Онын қатса оқ, сасқыттан ұлады үлі леққан ады деп мен әтебі сәп. Оны білген бұлай түшір аныттан ұлынан олар бұл қолы бұра бұл дүрсенне. Атабы бұл төші ұта білдіват білен біле алра дайдыттан уламы жебі қордық ұла қаттаға біта болар антыға өте ол сербет үрдігіне ол ұлы қаттақ болар екен өй табын өте форум өлі әттері сәп өте бүт Жәре, бастықы онында болады жа бұл күджік айылғаға кейіс ғына культурата дұғымна өте күджік өте Бүдде алғаны баһарар болады деп білдім. Әтеті біле ынағы эһе көрдік ену тутар кевіге қасы сөпті суықты деген темаға. Мен бәмет биологиска наука кандидаты болабын, диссертациям как раз мы тарбаған спячка тіркіміз кәбетім. Кенлер қолба тарбаған ұтуерік бір еметтегер әтін температура 0 градус кәді түйер. Эһе кейіне сүйірбе 4 градус кәді түйер мұңытан. Ынақ кені ұнық түйерер ғарақан, ұрыт қолыбырат космическе қарабыларға жұны тұтан бұран, ұнық спиашке келдерін бұран, атынды планетлі ғыты қосепті дейін ме. Енді кепсетті де бұлайды бәқтері дегінен бұран, бұ ынақ дағаны, әхе дағаны, ол тарбаған дағаны әттері организмдары бұтан атынатынды күлелдейір. Қолыбыры тарбаған ол 0 градусқа температура түйерін бұран ұлықтары ғар, Ото талта етте гразка спокойно та харарып була ки даганы ынактан ну организмны көп деп эспет.
кине температурата отуттан алырат үстү даганы уже как бы смертельный порог ундук болар болдага ди. Она эти тема, конечно, үлелебет тех надо. Эти теория. Эти фантазиеры. Блин, пока фантазиеры ундук болар кенне ке үйлерге атын технологию шөйде ки даганы болар олар тахсын себеп бүтө ду диен толкан якка. Так, он это некий вопрос. Джон экологический сыгын радит. Айлхага сыгыны Улурта туту үлетес күске барыхтагы дине бу жөнү үрәти гордагаттан айылканы кырыстырга ген. Каспиде ки җиде керу хайбатыгар шүддә шүндә сыйган нәр көрүнәр суер тарыр. Окуны беһе бу планетадан эмионны күрәхтәк батистәк бит. Араз дөйнәргәттә кепсәтән эпсәтән ким хайдны хүлләдирен туһана үгәтүн туһанан. Хлобра бута Индия кунду улхан дөйду айылка төрү кәһәлләтәр. Килет тох пар бехтерин сахтарын батын да кеянгы кутодоралдар. Прямо самосвалар келенде мен үрүскө сөйкөн кебе хеллер. Ондукта батын кеянгы тахсар. Этинне күз көйлө бир ихта этинне конечно бу кас бирди умук улухан религияны батыгар. Этинне мир религиозна сат компанияны ме бар. Онан этинне ке бахари үлетин бары түмсен күзке үле дихта якпит. Ол хенаттан бехи бу кутогу форумга этинне улухан международный площадкалы тариясаты бит. Андойду чулу өйдөктөрүн түмен кинлер өйдөрүн саналарын истен тылларын өстөрүн истен бебите туктухалагы ылыныкы бүтүн сөбөй диен. Уны бебит бу андойду готугу бир акыктак бу сакасерин бүгүтөнөн бу готугу регион бүгүтөнөн бияха колбура ой хоро коюп турып дедилер ди бу индийский океан эм танкерли бит атлантический океан эм танкерли бит индиян этечли мугар булу бени Кейф тох кыхтаны шөйдө бир пока ит ширени шөйдө бир пока долар болдук битти. Анан аттан эренек услубене бетер ерге беремит Блин Артиеске совет бу Артика сам улухан международный органга ыкса кыттыган үлөлөнөр бит. Келери кытта эми улухан проекттери болно. Улухан тарыхынын тарыхы буларна кодуй келери келге. Динне народная медицина, традиционная медицина ген тематын сөргүт жок кана да, ону улухан проектин окуда надо диен бу Николай Викторович Корчунов этен турар. Артистский совет председателя. Мы ходу форум мунан жарыктан диен, ону ылсамыт сагалан эре бүтүн ишке белеги үлөлөрүн кулабыра. Онун жон Айылхас ынын культуратын бу дукомнагын үрдөтүгө эме үлө барар дий кана да. Сәп жаргынды доктор. Мен доктор мен этим. Ширанын утун. Şirenden utun tohumu üretilden buran kömüllenir. İnne gönen tohta bu şirenden utun kohanunu hevitti dir sıhı bulua. İnne skvarjinaları kontrollulurlar. Sep de arama masalış bir halgı yapıp bilgin hep işe tuhunan artizyanskay uyuyen attı bu bulbatta diye. Балагана эн сүйбәтүс 30 күндәргә жогызга куаракка народтар икки адларына ходогу форум болары турар. Бу форум сүрүн темата болууга климат уларыта эббет тоңго жайыта диен бүгүн бияга студиябытыгар календжа бу өтүмүктүр төмөккә жа кирди бит. Бу северный форум народтар икки адларына ходогу региональный телететин директорын эбәһенә толроочу Василий Владимир Николаевич. Онна ирбетте тоңноқ зона биологическая проблемаларын үйретер институт үрдікі научный сотрудника биология білімін доктора Десяткин Роман Васильевич бегаде түрпенлер бит кеттілер би түрпен алам бегайын олес тәбет Алло. Алло, стебит. Здравствуйте. Мы вам на Төлөпөн күндө радионду кытчатагын да, эйлибет токтагыны. Алло. Төлөпөн күндө радионду кытчатары, эйлибет. Телефонун кытчатты мага. Радиогын. Телевизор. Алло. Үсүлө на радиогарда Биги бу Яковлев Виктор Васильевич мелиоратор проездынан тох крия хранилище мирового уровня ген правительственника по простору хотел кут бычков какие хотел кут он был она я хотел бы бутара этинги эти форум получать катер кодоктор не тоже вы хантер ягаты именно до класса мудр тихи башен а хантер ягаты Якускай.
Крия хранилище для литра. Ага, он был на... Бар. Хуа, хуа, тухтен. Ок, крия хранилище не будет ведь семенной итого. Ок, сэнам был на эти Норвегия кенум курдук. Эти барди Норвегия. Сәп, өдөдөр болағы етігін. Сәп, күндіз тәтшілер әриен кәлі қытына радиоғатын, оның телевизергетін күтчатын, хағатын ұлан кәбейін, оның түліпеуінен кәпсістер көрдігі етігінің берін. Саға қос-қос кәлер, олақ етігіні елен оларғы ғырақан. Олы өстебет. Анды дүс қолтылық. Ол бі әсі бейді ламы яқайын. Дұра боларуң. Өте өгін. Бүлі қораттан айырқан әріемін. Бүлін екі үйді ағанға барын құрый кәлбәтіға мелерасияны тоғыс үрбік бәк кетті. Мелерасия бары болыр, ойыр бағарарынам теті. Бұл әбеске ағана, бары болырды болырды, Это вот у меня даже надо пар таккан хенари у тарета. Он мне расчёны того, блин, сургутер сатам матики. То, ол ойур бахардыра мне расчёны к толус. Сетим нере хуактиен мин сеналибун. Бо бойлга ойур бахардыра расчёр дунен лесной кодекс икитун тебе сила халилды бут жайитунан лескостры оптимизациялы ағын түмігер. Орыт қолыбыра сақайырыгер иккен артығынша лесник бар болу білеген 3-3 кәрі кейі қалан тұрар. Абиелі сақыранын лехеттіреме 10 тұғылатшан тұралдар. Орыт әбеске ғаны болда от тақсыныштаны ашақтары ұмылдар әретілер отына ғатен іппәкке. Бұйыл болдан әте амбастан ашақтары Кәмігер бақсы баққалар, әте тәнітен түйіншінен миллионынан гектар сириттон ұмайды. Сирандың ұтын ехи туақты боттута хуақтен марин әтен әспетім, тоға дейді қынаттан етіні бүтін үтін үйеретен санатпет станциялар, Роспотребна зордыр тісті бары кәтен олар-олар, нәхіленелек бұнларға бәрілдер ұ қашты батын кәмейттен кәмігер үйеретелдер. Олақ құттамаққа тұттан еққанады. Төкөлі тұттан ордық ден болар сапты. Анды дұғас олталақ кірі қырын еліше тұру тұту тұнтығынан тұн сақайырын науқата тұрыр сұбыта 2-3 10 лете болды. Ол тұқары федеральный әрі үп оны күтті анды дұ атын тәрілтелерін сударстығыларын Қолбан әркекі күттіған тұттон шәптен болар, оны үбілеген суақ болан, оны құлақан қырын үліше бейіға көйен тұтылы бат. Ол Нұрбегия бар қырын үліше нұттон туақ бар байды жулар бары үбілеген Америка болын, Германиян, Франциян бары кеннер үбілеген күттіған тұппыт қырын үліше олара. Бейіға қабы сере ол кеннер үптерін күрдікі болар күға құақ. Итинде мен Роман Васильевич кетиге мен билем эте. Итинде кулхан проекттерге бу андойду үнөлөрүн кино фондунун баны Карастан тутаганга шөтүкү политика роль эми ойнур. Итинде то таса муктар Америка эген кондуктор Норвег кондуктор Кытай кондуктор бедерин тута он рухтар магараллар итинде хранилишени. Инде Россия территорияте инде тута улхан тутууну хим бир бофсолдор. Антон Россия бетин үбүнөн тутар экыкта хэрэри Эти үнелер сиемелерин анды үттен бартынан қомиян ағалар әмі үддәк үшімеға өнді разрешен болды мағады. Урут әте Николай Вавилов академик ұтыты сүйбәйіз ландаққа балай дөйді ұлғанды көлелі әбік кейі. Кендер институттары менді кенеатның институттарыны мүйілілі әргінен баран енді ұлған объемна қыран елішіне тұтар пақа білген кылды бар. Үп қатшы да бар дүнен. Итинде политика мирагар. Эше тугуна эсе доклад такпун деде болах бул батты. Аны эче эги форум гутуга рин хатта. Ха, итинде кол бирок крия хранилище тугунан доклад ине тие марар болган. Илистен ол тугунан болобур. Илистен марар болган билен кол бирок чол кайтар ки амсо ханны кургулаш толгоду ханны панел дискуссия гатник бу просто тахарын. nsdf.ru деген сайт кейде гана билен форум программасы ноянан тура ханны күнгө ханны часка ханны мероприятие болара. Оны көрен сайт через регистрацияланан күтті әтші көрдікті
докладта хәбәр докладта хөкәтен сөп. Уны бәтен идеятен үлләстен сөп. Хобры белән проектта булган бихәнне презентация проекта тен туспамия терен бар. Онна заявка төйрен сөп. Чөнки бихә җөнү төмәмәт истиһбәт кине тук булганнарын тук итиләгән. Хәй, ариданы научна фантастика бары хәй. Ирбеттон бихә сахаусерин бурадан табардыга бар. Ягылы тымлыктан ки электричество алган сөп. Хул брать не легко шеп, конечно. Николай Александрович Находкин веке улеги пулы бы республикалық тақтыра, кені туық құтығы форум секретариаты манна Сақайрегер. Түгінші тұғысы тұғын үс сылттан екетігінші алтынағы ғыда салайынлар бұда, кені кі службы спасения директорын өлілі әбіті. Ені қараз қылға қыда технология болайды дұғынды көлілі әді. Бұл тұрдағыта кені дача тәрәттақпына кені қарағығар тұрбақ тұрар, турбада төйлән тымният дағаны хочудан сыдыктык лампа томыр гараны хига. Анан бу тымны эми энергия берер. Ону тоганы кашып токо онну кулган промышленный масштабта энергияны алар эми көчкүчү мегай болу, онну кулган технология оборудование надо бага болду ади. Онну үчүн айтар нөл эле хәлләр прилив таны энергияда болду, онну күн ордада болду, тылда болду. Октон эми алар эбит. Октон эми алар. Октон актарына тахаджа тымныны кытта кине хаттары реакция баран электричество берет. Термогенерация баран бу тук октор бадаттан. Бул тук жаңгын лампаны матка кынсы операцияга нитти кынсы телефонун кине де көрүп кошуп. Энтугат ер бол аккумулятордун шөтү итер болгону. Арай касыры сүйсүлүнөн арай ага эле улуктуп туспа, этергедли ширандыгар мустах болан. Анда тугара уган бехен болон электрик дистрибьютор таран анды дүн качен кирен барын септу дин. Эшинде тедер. Ирбеттон мо калыңы хөрдөк болдаги. Бул трактор менен кеч ерди хорогадан. Тун оттотунан 300-400 метр дириң нахрына калың. Ону тилкини энергиядан туганнан Тухага тахарар технология аян тахар дактарына. Кырдык тонну булон сөп курдук. Кихи хурагат бастан эттекка дөбөн, кихи тагай бия курдук болан баран, өлөлән кирен бандакка хин табудлан ихер курдук бола ачады. Нукай гетет нук болла айтта. 32-06-16, 32-11-06-16 битүлі пионерлік бұтын сәп күнді тоқыттыр. Жарау күдік бұл балағын айын сүлбәтті 30 күндерге жүгізгі қораққан ұроттар екардыларынаға қотығы форум болары тұрар. Келимат ұлар ейті, Ирбет Тонго жайыты ден теманан тақсалдар. Әтергілі қас регионттан дойдыттан деп біте. Бұл үйден 36-та дойды күтті біте. Бұл үйтін ұнар әлбәуқай кеті әбіт. Потому что тогда такая была форум от Арктический совет, к России председатель был Анагар Кирен Турер. Арктика дойдлораттан, Бараратан заявка бар, Европа, Азия дойдлораттан. Был на Африка там, как так это живуттар, интеллигентно. Онан бу дойдуну ан дойдуну батна хабар булан нах бу. Совет и Восточный экономический форум ин кондук далаган нах улахан ванна площадка булуден эренебит. Тебе я ничего тут не говорю, тарин один прогноз так вот. Сэр, чтобы Егор Егорович, если ты говоришь, что такое хайка, я бы это говорил, сиран тан калер уну биге, я на лорабу тартезианской уде на тах, он эссе абба умна кабисупин. Бо и бетон или ты гер, вола это инне кинет, а тун туара уин киран халбат борту албат тоже он юрети хим би барато даде. То сакай сирин кинет тун тартезианской бассейн олах. Олус кинг сирит аянсатар, алдынер иштен бөлүнө. Даже были угадали. Все равно на очона. Все равно на Эрустяха. Мора. Мора. И не на волна на вегетный ребята мути. Ирен Владимир Николаевич оттеди 100-200 метра халын нахи ребята мути. Он вол восири дуэр бар бихвилдер бит урехтер бит кэн ол 200 метра ребята курдаттан хирбеттер инженерин үһе сирир дүнута артизанский бассейнутун кытта окуштар кагаох. Себеп аны бу оюр баһардырын уроты себеске сагана сака хере бүдәл бах баһналагы. Бленче баһналаттын олох агаях бирына туттулан олор.
Балбатта дик 3400 гектар багыналага те сахаһере. Антан беле 3400 гектарын туганалар 3400 гектары бырагылган. Ол мустах сирге тебеспи болдан ал барта булдыра тендере болган. Эчеме жая. Ити да, ити ол сирнюрыны аджатар болады. Ол нюрэджамы сиргэн уже туды тухаммаккын от тоқсор арай лигинан оғыстаққына. Арай ини бірдің көрен олар бұппыты бізді тұйқайысты, күсті әуіті олар қайттақ болуады. Эсе сирэ айын тосту болады. Олар бұры әті ордон тухынылды тұрар сиддерін баһаналарын симбир аналары муштактар. Ол гына болды кинлери сыллата мындык тебору боскала хан тиерехин барана ханын үйүнө үйүнлери кинлер ол температурна режимлерин арида хайыр хакалы мекте. Антам ол олак барагылды сириже ол күнү атан сайны бу хасыл сыллатан мухниререн. Ол үрөтө ол чурапчы таһанан баһаналарын көддө хуна. Еден баттыты ол. Чурапчыры бол батак илинеңер оргеннер барлар өрөндү. Сәп жарык күндү доктор Владимир Николаевич Арман Васильевич алып бир кытылынан күндү стажлыгы көрүүчүлөргө бегад багана кадым. Это, конечно, бу төгөнөн олох айылка бут улар я турдурдан даганы сынагадан төгөрөмөн бар тетенге булуу чугай болуу. Тохтон саха ийтен келбетин аган сулгытын син бир ийте турууга инегенен болдуна тоону хааны көрдүр. Саганы көрдүр. Бага бар болду. Сәптеп котого форум тула биге ме бу бүгүн кайтан ыңгарамы кепсет якпет. Эдеңе болун.